I Huahine, ko tētehi ingoa nui o tēnei whenua ko Mātaireia. He ingoa tawhito tērā o te motu. Nā, e hāngai tonu ana tērā ki tō tātou ingoa o Mātangireia. I roto i ā tātou kōrero, i a Tāne e rapu nei i ōna kete mātauranga, ka eke ia ki te toi o ngā rangi, ka tae ia ki tētehi wāhi ko Mātangireia te ingoa. Nā, i roto i te reo Pākehā, the temple of the winds. Nā reira, ko Huahine te wāhi ka haere mai ngā kaiwhakatere waka ki te tuku i ō rātou karakia ki ngā hau. Kāre e kore koinei hoki tētehi wāhi tū ai ō tātou tūpuna hei whakarite i te hinengaro me te wairua me ngā mahi o te whakatere waka. Ka whai mātauranga te tangata inā tae ake ia ki reira.